إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحابه العظام شيء لله ولهم الفاتحة. إياك نعبد صراط الذين غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Maka asma'ullah ta'ala itu tiga bahagi. Pertama, barang yang menunjukkan atas zat Allah Ta'ala semata-mata, seperti Allah. Kedua, barang yang menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala yang tiada berdiri bagi zat Allah Ta'ala, seperti Khaliq dan Raziq dan barang sebagainya. Ketiga, barang yang menunjukkan ia atas sifat Allah Ta'ala yang bangsa zati, seperti Qadim, Murid, Alim, Hayyun dan barang sebagainya. Baik. Maka asma'ullah ta'ala, nama-nama Allah Ta'ala itu tiga bahagi, makna terbahagi kepada tiga pecahan. Daripada banyak-banyak nama, maka dipecahkan kepada tiga kategori. Pertama, iaitu bahagi yang pertama, barang yang menunjukkan, yaitu sifat yang menunjukkan, atau nama yang menunjukkan atas zat Allah Ta'ala semata-mata. Maknanya, nama itu adalah menunjukkan kepada zat yang wajibul wujud. Zat yang wajibul wujud itu semata-mata, tak ada maksud lain. Contoh, seperti lafaz Allah, maka Allah itu adalah satu nama bagi zat yang wajibul wujud, yang itu perbahasannya pada ahadiyah, yaitu ketunggalan zat. Maka zat yang tunggal itu namanya adalah Allah. Maka Allah itu adalah ismul zat, nama bagi zat. Maka dalam perjalanan orang-orang sufi, kalau mereka berzikir dengan ismul zat, maknanya berzikir dengan lafaz Allah, menyebut Allah dengan kaifiat yang tertentu. Makna kaifiat masing-masing lah, ya. Kalau tariqahnya dengan jalan berzikir Allah Allah dengan cara menekan lidah ke langit-langit, itu jalan masing-masing. Ada yang menarik nafas dan melepas nafas dengan Allah, itu cara masing-masing. Tetapi nama zat yang disebut itu ialah Allah.
Sebab itu kita katakan bahawa lafaz Allah itu adalah ismuz zat. Kalau zikirnya zikir ismuz zat, itu zikir dengan menyebut nama zat yang wajibul wujud, yaitu Allah. Maka terangkum daripada lafaz Allah itu segala nama-nama yang lain dan juga segala sifat-sifat yang wajib bagi zat yang wajibul wujud. Sebab itulah diutamakan zikir Allah, kerana pada lafaz Allah itu terkandung di dalamnya asma dan juga segala sifat. Sebab itu orang berzikir dengan Allah. Yang tak menerima zikir Allah terpulang. Dia nak zikir dengan cara yang lain boleh, tak jadi masalah pun. Nak berzikir dengan la ilaha illallah silakan. Dah. Baik. Tetapi yang berzikir dengan lafaz Allah tadi itu adalah nama bagi zat yang wajibul wujud, bahkan dikatakan sebagai ismuz zat. Baik. Maka bahagian yang pertama ialah nama yang menunjukkan kepada zat Allah. Zat Allah maknanya zat yang wajibul wujud. Bila sebut sahaja Allah, kita kata nama-nama Allah, bukan nama-nama zat yang wajibul wujud, tapi nama Allah. Walhal Allah itu juga nama. Allah juga satu nama. Sepatutnya kita katakan itu adalah nama-nama bagi zat yang wajibul wujud, yang salah satu daripada namanya adalah Allah. Akan tetapi di sini dia kata barang yang, yaitu nama yang menunjukkan atas zat Allah, maknanya zat yang wajibul wujud seperti Allah. Baik. Jadi Allah itu yang pertama sekali adalah satu nama bagi zat dirinya, zat yang wajibul wujud tersebut. Baik. Kedua, barang yang menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala, yaitu nama tadi, dia menunjukkan kepada sifat Allah, sifat Allah Ta'ala. Maknanya nama itu menunjukkan kepada sifat bagi zat yang wajibul wujud, iaitu dipanggil wahdah. Baik. Yang sifat itu, yang ianya nama tersebut, bukan sifat, nama tersebut, nama yang menunjukkan bagi sifat itu tiada berdiri bagi zat Allah Ta'ala, tidak berdiri bagi zat Allah Ta'ala. Seperti apa contoh? Dia bukan satu zat, satu sifat sebagaimana sifat ma'ani. Dia bukan nama yang bersifat seperti ma'ani yang wujudi. Baik, dia cuma menunjukkan kepada satu sifat yang lain. Contoh, seperti Khaliq. Khaliq maknanya pencipta. Sifat yang mencipta itu adalah sifat kudrah. Kita katakan sebagai pekuasa atau yang berkuasa. Maka berkuasa itu artinya berkuasa menjadikan, berkuasa meniadakan. Maka mengadakan itu dipanggil khalqun, yaitu ciptaan. Yang mencipta Khaliq dipanggil pencipta. Yang dicipta makhluk dipanggil. Maka nama Khaliq itu menunjukkan kepada sifat kudrah yang ada pada Allah. Walhal nama Khaliq itu dia bukanlah nama yang sebagaimana kudrah itu sendiri, kerana kudrah merupakan sifat yang wujudi, sedangkan Khaliq bukanlah wujudi, cuma dia menunjukkan kepada sifat kudrah yang wujudiyah yang ada pada Allah. Baik, mudahnya begini, nama Allah itu Al-Khaliq. Al-Khaliq makna pencipta, yang dicipta nama makhluk. Khalqun itu adalah penciptaan, atau dia panggil kata terbitan. Kemudian mencipta itu artinya mengadakan.
daripada satu yang tidak ada kepada ada. Maka apakah sifat yang mengadakan sesuatu dan mentiadakan? Namanya sifat kudrah. Maka ismul khaliq, ismu nama Allah yang menunjukkan kepada sifat kudrah yaitu khaliq. Maka nama itu khaliq tersebut sekadar menunjukkan kepada kudrat Allah Ta'ala, walhal dirinya itu tidak wujudi sebagaimana wujudnya kudrah. Kenapa kita kata wujudnya kudrah? Karena kudrah itu kalau dikatakan di akhirat nanti dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, nescaya boleh kita lihat ini atas jalan ilmu usuluddin. Kita tak bahas bukan dalam mengikut jalan ilmu tasawuf yang memandang wujud pada zihid, wujud pada kharij dengan makna wujud segala ma'ani muhdas yang menunjuk kepada ma'ani yang qadim. Tetapi di sini kita bahaskan adalah sudut ilmu usuluddin, yang mana ulama usuluddin mengatakan bahawasanya wujud pada zihin, iaitu pada fikiran, tidak dapat kita tolak tentang kewujudan sifat kudrah. Wujud pada kharij, pada luaran, artinya di akhirat besok Allah boleh tunjukkan kepada kita manakah dia sifat yang bernama kudrah tersebut. Baik, maka khaliq bukan seperti mana kudrah. Khaliq itu nama bagi Allah Ta'ala yang menunjukkan kepada menciptakan sesuatu dengan sifat kudrah. Baik, saya nak mudahkan lagi, yaitu sifat khaliq mencipta itu menunjukkan kepada sifat kudrah. Itu je. Kudrah mengadakan dan meniadakan. Maka Allah sifatnya namanya khaliq, maknanya menciptakan. Dengan sifat apa? Dengan sifat kudrah Allah menciptakan, maka jadilah Allah itu khaliq yang mencipta. Baik. Contoh lain, dan raziq, yaitu memberi rezeki Allah Ta'ala. Daripada tak ada rezeki, Allah kasih rezeki. Daripada tak tumbuh padi, Allah tumbuhkan padi. Daripada padi ada, Allah hilangkan padi. Daripada apa sahaja yang ada berbentuk rezeki, Allah yang bagi. Maka kerana itu Allah menjadikan rezeki tersebut juga dengan sifat kudrahnya. Maka razik Allah yang memberi rezeki, sebagaimana kita melihat segala yang wujud ini diwujudkan oleh Allah, termasuk rezeki kita. Maka razik itu adalah nama yang menunjukkan kepada sifat Allah, yaitu sifat kudrahnya, dan menunjukkan juga kepada sifat iradahnya, kehendak Allah. Allah bagi rezeki kepada siapa yang dia nak, Allah tarik rezeki daripada siapa yang dia mahu. Maka menunjukkan kepada sifat-sifat ma'ani yang ada pada Allah Ta'ala. Razik itu sendiri, itu bila kita melihat ada orang dapat rezeki, maka kita melihat Allah yang razik. Baik, oleh kerana itu nama-nama Allah itu adalah menunjuk kepada sifat Allah. Maka sifat Allah itu dia ada pada zat Allah Ta'ala. Maka susunannya bagaimana? Daripada zat, sifat, asma, yang paling bawah af'al. Karena khaliq itu menunjukkan adanya makhluk yang diciptakan. Maka makhluk itu yang paling bawah sekali. Sebab itu dalam pengajian, orang mengaji, ya, dia baca martabat 7, dia kata makhluk itu pada a'yan kharijah, itu martabat makhluk semua. Dibahaskan tentang asma, tentang sifat, tentang zat yang memiliki sifat dan asma, itu pada kedudukan ahadiyah. Jadi salah ke? Itu ringkasan daripada sifat 20. Maknanya faham sifat 20, maka fahamlah dia tentang martabat 7. Maknanya martabat 7 itu adalah ringkasan sahaja daripada sifat 20. Sebab itu dikatakan bahawasanya ia adalah tauhidnya ahlu sufi.
Ahli sufi. Sebab dah direngkaskan, dipermudahkan, dibuka luas-luas, dibahaskan secara halus dan tuntas. Itu disebabkan orang tak belajar lagi, tak boleh nak buat ringkasan, perlu dibahaskan satu-satu. Asmaul Husna dibahaskan juga. Sedangkan Asmaul Husna 99 tersebut dia akan menjurus kepada sifat 20 semua. Akan pergi ke sana, semua pergi ke sana, ke sana, ke sana, ke sana. Dan sifat 20 itu pula pergi ke mana? Dia pergi kepada zat. Maka maknanya dia ada, dia punya susunan dia adalah daripada makhluk af'al kepada asma, kepada sifat, kepada zat. Baik. Cuma martabat 7 itu diperhaluskan tentang masalah af'al tadi. Itu sahaja. Baik. Jadi ringkasnya, Raziq itu menunjuk kepada kudrah dan iradah dan barang sebagainya. Ya, dan barang sebagainya. Baik. Ketiga. Baik. Barang yang menunjukkan, yaitu nama Allah yang menunjukkan ia, yakni nama itu atas sifat Allah Ta'ala yang bangsa zati. Yaitu sifat yang bangsa zati, maknanya sifat yang ada cuma pada Allah Ta'ala. Dia ada pada Allah Ta'ala. Baik, itu je. Contoh seperti Qadim, itu adalah nama Allah Qadim, sifatnya Qidam. Jadi dia menunjukkan Qadim ini menunjuk kepada sifat Qidam yang ada pada Allah Ta'ala. Baik. Dan sifat itu dipanggil sifat salbi atau sifat adami kalau kita katakan Qidam. Baik. Karena ada berbentuk penafian, yaitu menafikan permulaan wujud bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dipanggil salbi, yaitu menidakkan permulaan wujud bagi Allah. Dan ia Qadim tadi cuma menunjukkan kepada diri zat yang tidak berpermulaan semata-mata. Kemudian murid, yaitu yang berkehendak. Yang berkehendak ini secara umumnya dia menunjukkan kepada sifat iradat yang ada pada Allah. Baik. Jadi murid itu adalah antara lain sifat yang bangsa, nama yang bangsa zati, tetapi menunjukkan kepada satu sifat yang wujudi yang ada pada Allah. Baik. Yang ketiga contohnya alim, yaitu menunjukkan kepada zat yang memiliki ilmu. Hayyun, yaitu satu nama yang menunjukkan kepada Allah yang bersifat hayah, dan sebagainya, dan barang sebagainya, contoh-contoh yang lain. Baik. Berbanding kudrah. Kudrah tadi mengadakan dan mentiadakan. Iradah itu dia menentukan. Maka murid itu satu nama yang menunjukkan Allah Ta'ala itu bersifat dengan iradah. Baik. Maka yang pertama itu, yaitu pecahan yang pertama yang cuma menunjukkan kepada zat atau ismu zat, bahwasanya ismun itu atau nama itu ain musamma, menunjukkan kepada diri yang punya nama. Diri yang punya nama itu apa dia? Yaitu zat yang wajibul wujud. Dia cuma menunjukkan kepada zatnya semata-mata. Sebab itu orang tak panggil Tuhan kita dengan zat yang wajibul wujud, tetapi dipanggil dengan nama Allah. Karena Allah itu sudah menjadi ain musamma, yaitu menunjukkan kepada diri yang punya nama itu semata-mata. Dipanggil ain musamma.
Baik. Walhal kita katakan bahawasanya Tuhan kita itu adalah zat yang wajibul wujud itu. Dan salah satu daripada namanya adalah Allah. Dan Allah itu adalah menunjukkan kepada zat yang wajibul wujud semata-mata. Itu dikatakan ain musamma. Baik. Nak mudahkan lagi macam mana? Allah itu adalah semata-mata nama yang menunjukkan kepada zat. Itu sahaja. Zaman kita tak panggil Tuhan kita dengan nama Ar-Rahman, Ar-Rahim, walaupun itu nama-nama Allah, tetapi kita kata Allah. Allah bersifat dengan kudrah. Allah namanya Ar-Rahman. Allah itu namanya Al-Ghafur. Walhal Allah juga satu nama. Kenapa kita tak katakan bahawa zat yang wajibul wujud namanya Rahman, namanya Ar-Rahim? Tak. Kenapa? Guna juga lafaz Allah, karena Allah itu sudah menjadi ain musamma, iaitu diri yang dinamakan atau diri yang punya nama. Baik. Sama macam diri kita. Kalau nama saya Yusri ini tangan Yusri, ini kepala Yusri, ini kaki Yusri. Taklah. Sedangkan itu nama sebenarnya, tapi nama yang menunjukkan kepada Tuhan yang punya nama. Baik. Dan yang kedua, isim itu lain musamma. Maknanya nama itu lain daripada musamma yang dipernamakan. Baik. Yang isim itu, yang nama itu sendiri tiada ain musamma. Maknanya dia bukanlah diri zat itu sendiri, dan tiada lainnya musamma, tetapi bukan dia itu lain daripada Tuhan yang punya nama. Khalik itu bukan diri musamma, tetapi musamma itu sifatnya adalah khalik, pencipta. Karena kita kata Tuhan kita itu tak dipanggil khalik, orang panggil Allah. Dah. Tetapi nama lainnya adalah khalik. Maka khalik kalau kita kata kepada orang tak tahu pun tu zat yang wajibul wujud. Dah, khalik itu tak tahu dah orang tu zat yang wajibul wujud. Tetapi kalau sebut Allah, orang tahu itulah zat yang wajibul wujud, walaupun Allah itu nama. Tapi khalik itu disebut secara umum. Ada orang nama khalik, ada orang buat apa-apa pun panggil khalik juga, dia mencipta. Baik. Oleh kerana itu kita katakan khalik itu lain daripada Tuhan yang punya nama, tetapi bukan lain daripada musamma itu sendiri yang punya nama. Boleh faham tuan-tuan? Makna khalik tadi, contoh khalik kan, dia mencipta. Maka khalik itu sendiri dia lain daripada Tuhan yang punya nama. Tuhan yang punya nama yang kita kata ain musamma tadi, Allah. Khalik itu dia kata lain daripada Tuhan yang punya nama, akan tetapi bukanlah lain daripada Tuhan yang punya nama. Kita dengar pun pening, kata kejap kata dia lain, kejap kata dia bukan. Dah. Maknanya apa dia dalam itu? Iaitu khalik itu adalah nama bagi Allah, akan tetapi dia lain daripada Allah itu sendiri. Akan tetapi kalau kita tengok bahawasanya musamma itu sendiri adalah bersifat dengan khalik, tak cerai tanggal daripada menciptakan. Baik. Macam mana kita nak ringkaskan lagi? Kita tengok balik. Dia kata nama itu lain musamma, maknanya bukan musamma. Karena kalau Allah tadi itulah musamma. Baik. Yang kalau khalik, contoh pencipta tadi, itu bukannya musamma, lain daripada musamma. Akan tetapi pada masa yang sama dia bukan lain daripada musamma itu sendiri. Bagaimana jadi macam itu? Karena Allah itu adalah khalik. Tapi khalik itu dikatakan bukanlah ain diri Allah Subhanahu wa taala sendiri. Baik. Macam mana tuan? Boleh faham? Payah kan? Baik.
Jadi dia bahagikan, dia kata dua. Yang pertama, Allah itu adalah menunjukkan diri zat yang wajibul wujud. Tapi sifat-sifat yang nama-nama yang lain itu bukanlah diri zat yang wajibul wujud, tapi bukan lain daripada diri zat yang wajibul wujud. Karena Allah lah yang bersifat dengan Khaliq, menciptakan. Nama Allah Khaliq, maka dia menciptakan. Allah Ar-Razik, yang beri rezeki. Memang dia bagi rezeki, tapi itu bukanlah kita katakan ain atau diri bagi Allah Ta'ala dengan Khaliq tadi. Berbeza dengan Allah. Lafaz Allah menunjukkan kepada ain zat itu sendiri. Karena kita menyebut Tuhan kita pun bukan dengan zat wajibul wujud, kita menyebut dengan Allah. Baik, tak apa. Itu pun susah kita nak faham, tuan-tuan, ya. Kenapa? Karena bahasa aja. Walhal nak sebutnya macam mana, ya. Kita katakan zat itu namanya Allah. Kalaulah kita katakan sifat lain pun, Khaliq itu nama bagi Allah, Razik nama bagi Allah, sedangkan Allah nama juga bagi Allah. Nampak? Maknanya dua di situ. Allah nama bagi Allah, Khaliq nama bagi Allah, Razik nama bagi Allah. Artinya Allah tadi kita buat nama, dan juga zatnya Allah itu dikatakan adalah ain musamma, diri zat itu sendiri. Tapi Khaliq itu bukan lain daripada Allah, dan bukannya Allah, bukan diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maknanya bagaimana? Yaitu Allah itu dia namanya Khaliq, dia mencipta. Akan tetapi Khaliq itu sendiri bukan ain musamma, bukan diri zat itu sendiri. Baik, boleh faham tak? Susah kan? Tak apa. Jadi kesimpulannya macam mana? Itu nama-nama Allah, cuma kategorinya sahaja yang agak sulit kita mengkategorikan. Itu sahaja. Baik, Syahdan. Kang tak habis sampai ke situ aja, pusing balik. Jadi kita ringkaskan, nama-nama Allah itu ulama kita pecahkan. Itu sahaja pembahagian kategori dia. Dan pecahan-pecahan itu ya dipecahkan kepada dua yang terbesar. Setelah itu dikecilkan menjadi 3 kategori. Baik. Syahdan. Bermula qaul yang rajih, pendapat yang kuat, bahawasanya ismu a'zam iaitu nama yang teragung, itu tiada khusus ainnya. Maknanya ain itu apa dia? Nama itu tidak dapat dipastikan. Maknanya ada banyak pendapat. Ismul a'zam itu apa dia? Baik. Yang mana satu ismul a'zam itu dikatakan tiada khusus ainnya. Maknanya namanya itu tidak dapat dipastikan yang mana satu. Nama yang mana dikatakan ismul a'zam, yang kalau dipanggil maka segala doa kita mustajab. Baik. Dan kata setengah ulama, sebahagian ulama mengatakan ismul a'zam itu lafaz Allah. Maknanya Allah itu adalah ismul a'zam. Itu satu pendapat. Dan satu lagi pendapat mengatakan Al-Hayyul Qayyum itu ismul a'zam. Baik. Dan kata setengah ulama Ya Zal Jalali wal Ikram, maknanya itu dikatakan tiada khusus ainnya. Ada mengatakan Allah, ada mengatakan Al-Hayyul Qayyum, ada mengatakan Ya Zal Jalali wal Ikram. Tak tentu. Baik. Dan di dalam hadis yang sahih bahawasanya bagi Allah Ta'ala itu 99 asma, yaitu nama-namanya ada 99. Dan di dalamnya itu, dalam 99 tersebut ada ismu a'zam yang tiada khusus ainnya.
Tidak dapat ditentukan yang manakah satu. Akan tetapi dalam 99 itu ada salah satunya Ismullah Al-A'zam, nama Allah yang teragung. Dan kata jumhur, yaitu majoriti ulama radhiyallahu anhum, tiada mengenal Ismu A'zam itu melainkan cuma Nabi dan Rasul dan awliyaullah ta'ala. Itu sahaja yang tahu. Yang mana satukah Ismullahil A'zam? Adakah Allah? Adakah Al-Hayyul Qayyum? Adakah Ya Dzal Jalali wal Ikram? Menurut Al-Imam Nawawi, yaitu Al-Hayyul Qayyum. Kan? Sebab itu orang tariqah sebahagiannya berwirid dengan Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ada orang berwirid dengan Ya Dzal Jalali wal Ikram. Tak, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kemudian dan kata Syekh Sa'duddin, itu Sa'duddin At-Taftazani, kata beliau bahawasanya Asma'ullahi Ta'ala itu ada kalanya diambil daripada nafsu zat, maknanya diri zat itu sendiri. Baik, diri zat itu apa dia? Seperti lafaz Allah, itu panggil nafsu zat. Diri zat itu sendiri. Diri zat yang mana? Diri zat yang wajibul wujud itu diambil namanya, yaitu Allah. Baik. Dan ada kalanya diambil daripada i'tibar. I'tibar, barang suatu daripada sifat uluhiyah, yaitu sifat yang bangsa ketuhanan, yaitu sifat al-istighna. Dan ada kalanya diambil daripada sifat salbiyah, sifat al-iftiqar. Al-iftiqar. Dan ada kalanya diambil daripada sifat idhafiyah. Sifat idhafiyah itu apa dia? Ada bendanya baru kita sandarkan kepada sifat. Contoh, kita kata huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Al-zahir, dialah yang zahir. Bagaimana kita tahu dia zahir? Setelah adanya segala yang zahir, seperti segala makhluk. Maka ternyata nama itu setelah ada segala yang zahir, menjadi mazhar, tempat zahirnya nama-nama Allah Ta'ala. Jadi alam ini zahir, maka di situ barulah kita katakan bahawasanya Allah itu zahir, ada dia. Baik. Qudrah itu sifat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Razik, setelah ada rezeki yang diperoleh, baru kita katakan Allah razik. Adakah Allah bukannya razik sebelum bagi rezeki? Allah itu tetap razik, tetapi nyatanya apabila mendapat rezeki oleh seseorang. Jadi adakah Allah bukannya zahir? Allah itu zahir, tetapi dapat kenyataannya setelah wujud segala benda, maka nyata benda tersebut nyatalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita katakan Allah itu zahir bagi orang yang mukmin dan batin tersembunyi bagi orang yang kafir. Maka zahirnya Tuhan tadi kerana dilihat segala yang zahir, maka didapatlah Allah itu zahir. Baik, dipanggil sifat idhafiyah. Baik. Dan ada kalanya diambil daripada sifat af'al. Sifat af'al seperti mana mujid, Allah yang menjadikan. Sifat al-muhyi, yang menghidupkan. Al-mumit, yang mematikan. Dipanggil sifat af'al. Baik. Maka sebab itulah banyak asma'ullahi ta'ala. Dengan sebab itu, ya, banyaklah nama-nama Allah.
Karena dia ambil daripada pelbagai kategori, dan setiap kategori sifat tersebut dia tidak lari daripada sifat 20. Sebab itu ulama kita daripada nama yang sedemikian banyak, maka mereka pun pecahkan menjadi 20 sifat. Maka cukup dengan 20 sifat itu untuk kita makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dibahaskan dengan jalan asma tadi, kita akan melihat pecahan-pecahan asma itu di bawah sifat 20 yang diringkaskan oleh para alim ulama kita. Maka cantiknya sifat 20. Dan sifat 20 itu, itulah sifat yang bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan adapun ismu a'zam itu, nama Allah taala yang teragung itu, maka yaitu qadim, tidak berpermulaan. Baik. Dan demikian lagi sifat Allah taala yang bangsa zati, yaitu sifat wujud, itu dikatakan qadim. Dan adapun sifat af'al itu, sifat bangsa zati, sifat yaitu sifat ma'ani Allah taala. Sifat ma'ani. Sifat ma'ani dipanggil sifat yang bangsa zati. Kenapa? Kerana lawan daripada sifat itu tidak ada pada Allah taala. Siapa yang mengiktikadkan wujud sifat zati yang lawannya bagi Allah, itu menjadi kufur. Contoh, seperti Allah bersifat dengan ilmu, lawannya jahil, maka yang ada pada Allah ilmu, jahil tak ada pada Allah taala. Maka lawannya tidak sabit, yang ada cuma sifatnya, dipanggil sifat zati. Baik. Kemudian ada sifat af'al, seperti muhyi, mumit. Muhyi menghidupkan, mumit mematikan, dua-duanya ada pada Allah, maka dia panggil sifat af'al. Maka sifat af'al ini adakah dia qadim? Itu dia kata di sini, adapun sifat af'al itu muhyi dan mumit, yaitu ikhtilaf, bertidak sependapat. Ikhtilaf jumhur ulama, maknanya majoriti ulama tidak sepakat mengatakan qadim dan tidak sepakat mengatakan baharu. Baik, artinya ada khilaf. Seperti barang yang telah tersebut dalam perbahasan yang dulu-dulu dah disebutkan tentang khilaf sifat af'al, apakah qadim atau bukan qadim, seperti takwin, idrak dan sebagainya. Dah kita bahaskan dulu, yaitu tambahan daripada sifat 20. Ma'ani itu 7, tapi ditambah lagi 2. Kemudian maknawiyahnya pasti 2. Maka lawannya jadi 4. 2 lawan ma'ani, 2 lawan maknawiyah. Maka banyak percambahan dia. Bagi al-Asy'ariyah, mereka mengatakan bahawa itu adalah sifat af'al, yang mana itu adalah baharu, bukannya qadim. Baik. Baik. Kemudian, dan adapun sifat salbiyah itu, maka yaitu telah tersebut di dalam ikhtilaf ulama, ya, yaitu masalahnya dia sifat adami. Sifat adami, sifat di bangsa tak ada. Adakah dia qadim atau bukan qadim? Maka itu pun sama, yaitu telah ada di dalam ikhtilaf ulama. Maknanya ketidaksepakatannya tentang baharu ataupun qadimnya sudah pun ma'ruf di dalam perbahasan para ulama usuluddin. Ala kulli hal, ringkasnya adalah segala asma tadi dia menjurus kepada sifat, itu saja. Dan sifat itu dia ada pada zat Allah Ta'ala. Sedangkan kategorinya begitu banyak, itu ulama kita mengkategorikan sahaja daripada 99 itu dikategorikan menjadi 3 kategori. Sedangkan 3 ke berapa kategori sekalipun, dia menunjukkan kepada sifat yang ada pada Allah Ta'ala. Dia akan duduk di bawah sifat semua.
Pecahlah banyak mana pun, dia akan pergi bersifat-sifat dan sifat itu dia ada di zat Allah Ta'ala. Maka dia punya susunannya adalah zat, sifat, asma dan af'al. Itu. Tapi kalau kita mengaji usuluddin, direngkaskan iaitu cuma tauhidnya, tauhid zat, tauhid sifat, tauhid af'al. Tapi kalau dibuka lagi di sini perbahasan asma itu diletakkan di bawah perbahasan sifat. Karena pecahan sifat tadi dia ada di bawahnya juga pecahan-pecahan asma. Dan kesemuanya qadim. Asma, sifat dan zat itu qadim. Tapi af'al itu adalah baharu, itu bawah sekali. Baik. Sebab itu ulama yang mengkaji martabat 7, mereka ini mengkategorikan af'al itu yang paling bawah 4 martabat dia. Maka yang 3 lagi zat, sifat dan asma itu dikatakan qadim. Baik. Itu saja perbahasan yaitu berkenaan dengan asma. Baik. Dan asmaullah Ta'ala itu tauqifiyah, yakni barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama